nad uisutasid nii, et mitte sinna märja koha peale sattuda, siis natukene prantsused ütlesid, et see krippeldama pani, aga nüüd järg käes, uisutamiskuninga käes, tehke häält, tehke häält. Väga häbelis, et ta julge välja tulla. Jaa, sest ta ongi ju tavaliselt väga häbelis. See on 29-aastane Evgeni Plushenko, kes ei julge tulla veel jääle. Liiga vähe häält. No Evgeni usub, et publik suudab paremat häält pakkuda. Ja. Legend jääl. Legend oma eluajal, seda võib kindlasti öelda. Seitsmekordne Euroopa meister. Tegi jällegi uskumatu trikki. Tuli peaaegu, et kaheaastase vaheäril tipsporti tagasi ja jälle kuldse mehena. Tuli, nägi ja võitis. Ma olen haige. Selline raskemeelne kava. Meistrivõistluste aja Evgeni Plushenko oli väga keskendunud mees, siis pärast eilset võitu erakordselt rõõmus mees. Ta ütles, et nendest seitsmest Euroopa meistritiitlist on tema jaoks kaks kõige väärtuslikumat. See, mille ta võitis siin Sheffieldis ja see, mille ta võitis kaks aastat tagasi Tallinnas. Märkis, et need mõlemad on sellepärast väga armsad, et aastal 2010, kui ta tuli kolmeaastase vaheäärel tipsporti tagasi, et valmistuda jällegi olümpiamängudeks. Torino olümpiamängudel aastal 2006 ta võitis kuldmedali, tegi siis kolmeaastase pausi ja tuli siis tagasi, võitis Tallinnas Euroopa meistrivõistlused. Vancouveri olümpiamängudel sai hõbemedali, seejärel maailma meistrivõistlustele esinenud, oli
haige ja vigastatud natukene, aga pärast sõitis show võistlusel ja siis rahvusvaheline uisuliit andis talle esialgu eluaegse võistluskeelu. Hiljem